Papak labiah babunyiang pado urang busi. Kalau mamak kadang-kadang nyo sambia manyasah. Kalau papak lai ka lapau. Ha, teh talua, talua, ciek. Ha. Lah, tibo teh talua. Ha. Kacau lai tu. Ah, minum, Pak. Ah, soli, ah, sabariau. Ha. Tuntuang, tuntuang. Ha. Ha, tu lah macam kacau, kacau tu. Alah, sampai ka bank. Ha, ha. Ah, ka batu. Ah, tu lah diang. Ha. Ado nak manyangko den diang. Nak manyangko balo, tu lah kacau yo ko. Ha. Ha. Ba, kawan den nak. Manganyo. Bini urang lah, iyo ni paja tu kalera tu, nah, alah, simangga, bismillahirrahmanirrahim je. Tu papak tu. Ha, unjang lapau ka jo, eh.